Selamat malam dulu, dimana ada pasien ya tanya TV, Mas, kenapa TV saya gambarnya kok gini? Setelah saya buka, TV-nya nyala, oh ternyata sudah parah ya, dan nggak bisa diperbaiki lagi. Untuk pemula ya, untuk pemula ini dia. Untuk pemula jangan jangan dibuka ya, buang-buang waktu untuk jenis TV ini. Rusaknya sudah parah. Ini bentuknya. Saya selalu siap. Counterpain Cream bantu redakan nyeri otot, sendi, dan keseleo. Hangat meresap, tahan lama. Counterpain dipercaya selama 45 tahun. Yoga yuk, nyeri nih, salah tidur. Ini dia contoh TV layar sudah parah ya, SAP 19 in. Itu aja, kita tutup aja dan kita kembalikan pada yang punya. Terima kasih. Pemirsa, hari ini KPK Selamat malam. uji kepatutan dan kelayakan calon pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi.